Oras ma dihita salhuna amanami nanami. Adorang sota mulai dua partang yang ngata di bagasan bornginon, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuata marit demahita sian buku Eden nomor 125 ayat sada dot ayat opat. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong deha jongjongan habadion nai, halak partangan na lidang, dohot na ias roha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan amanami saliling nilelingna. Asini rohamdo na mangaramoti hamis yan naselaon rasi rasa nuaing. Jala asini rohamdo na mangalehon barita nauli gabe hanguluan nami. Saya sima roham, saibuhai marohan nami. Jalalehon todim nabadiai, asah waktu si hami sude panugunugum, dohot pabainamu nabalgai. Payem mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama epistel tadi bagasan bornginon ima sian maleakitolu mamuka sian ayat sapulsia saha rodi 24 tajahama marsori-sorin. Ai idama naroma arina marsigorgor songon pamurunan jadi doson durame sudi halak najukat dohot halak siulahon hajahaton. Gabe marsi jebur manasida bahe non nii adiarina sogot ninna Jehovah sebaut dangadong tadi kononna dinasida nang urat nang rating. Jadi dege-dege muna mahala parjahat. Aidoson sirabun nasida sogot ditoruni palat nipat muna. Diari sebahenoko. Ninna Jehovah sebaut.
idama surokung matuhamu panurirang Elia, patujolo ni haroro ni Jahoba nabolon, jala nasok kali. Imasahana martua maakan atau mangiho tanah tribata jala nope opsa. Tapuji tohata maritekor na pinasahan ni punguan ina maranata. Maredehitas yang buku de nomor 710 ayat 2 dohot ayat 3. Oh
Bata Jahuba na marhabang sa di Banua Gijang, nahupuji jala hujuhami di bagasan sa dagoar Jesus Kristus. Madok mola tedohami Tuhan, di Bornginon ala sonang dohami di Palwaso, mamulus ari sadarion, ragam ulaon do sidalanan nang hupatu pahami. Jalan apos dorohanami Tuhan, molo di patual hasho hami, sian inganan nami, rotu bagas joromon, dinaneng marsaur hami, rabdot hatam, nanang pinatol hasilin aposom. Gabi tabba las ni rohanami, lau mamuji pasangapoko, tabba nang pos ni rohanami, lau madalani akapartikian, naneng sibuluson nami nang pinaradim, tu tiki-tiki naneng ro. Las rohanami Tuhan, ala omma obbas perpudi, hobartu haputusan ni rapot huriam. Patupa pertanyaan wik hami, nahinas huton ni ganup wik, nahurang lubi 10 bulanon di bagasan tahun 2022 on. Dinggan mardalan saluh naka pertanyaan ni, nang pesipata roaka ari udan, roaka losok dot akalan na asing, alai di Palwasodo hami, marsaor di pertanyaannon, asa bajupang hami dohot hotuhan di parsauranon, tarudi gugune baru hami marhiti hatam, tarudi las niroha hami marhiti na marsaor hami do ruas ni huriam, dinahupatu bigiho kami aka ede puji-pujian lau mamujiho, dalan nami lau marsaor dohot ho rap do dongan nami, aliyamang parrohaho mangulu nami, lehomma bohal ni ngulu nami, pardagingon nang partodion nami, sarihok kami Tuhan, asa margugu hami, laho patupahon akan nanubinggan musi, tabbani nang hupatupahami, akan natolak ni gugu nami, lau palason roham, nang akadungan nami pe. Ali Tuhan di bata, gudang do tutu, akan nahupar hukilho kami, nasipata akajut ni rohanami imangabati hami, marningo dinggan ni basam, sipata liludu hami alani akka, namanegay ngulu namion, dibahani unang loas, magotod dimisya kami Tuhan, asa tod dimi manatoktong paingot-ingot tami, laho mangasahok ko, majuho jupah roha gugutani, juparo akaparukiloni, asahot hami jongjong, dihajongjongan nang pinatupam, diujahan, nahot, dihapursiaon pakirimun dot holong ni roha, asabuy hami Tuhan, di bagasan pardalanan ng lunami mardame sonang, jala tarpay maima mahami, di pasu-pasum. Ingot hami di akadongan namin na di bagasan parsahiton, inang opu Kristian burudinggulan, amang situa tambunan, mulyadi siahan, amang AL silitonga, nyonya hutahayan buru pajaitan, Juliu siahan, nyonya tabunan buru manalu, nyonya nenggulan buru si manulang, amang hutagaol, nyonya sidabutar buru si tumorang, Elora Aurelia buru sinaga, Embarasa do Marcel sidabutar. Ali Tuhan saya makirim do nasida, tarpai maima di hamamalum di parsahitoni. Wasi roham di nasida Tuhan tangihon, aka tangiang namanangnya kon nasida. Pasu-pasu aka ubatna, si panganonna do sudita he, jama pamatang na Tuhan. Asa tumibu malum siyan nasida, tanggal sahiti, jala buy nasida mahay pason, buy nasida mula-ulaon, dia kaulaon ng pinasahabi na nasida. Songon opung, songon natoras, songon anak ko nasida,
bui nasida patubahon akan nadubinggan molo nunga tanggal sahitisian pamatangna pasikop akan nahurang Tuhan totu adong do akana si patupahon nasida laho majalahi aka pangubationi di baheni pasikop mamang patudu hodalanmu asabui sikop saluh na pangubation dia kana marsahiti song-song niman dia kaulaw nami be Tuhan diragam ni ulaw na pinasahami di hami urupi hami asa mangomo hami dia kana nula ni tangan nami Tuhan asa majadi masalu na kana hula hami asa bui terbaik kami Tuhan laho membutuhi aka kebutuhan di keluarga nami nang di huriamon asa bui hami Tuhan masyurupan laho mamikiri akan narikot di pardagingon nang di partodion nami lehod dami di hami Tuhan ganuk marsada-sada asa hobar tu hatami hami mardame-dame pasada roha do pikiran nami lau patupahon hadameon dia kaparsaura na duminggan asa tadi songo sihutuko hami Tuhan manang di dia pe hajongjongan nami ala nunga dibuhaliho hami marhiti hatam nang parsauran di huriamon tarbuak kami ma dame nasyakui marhiti holong nang masya holongan manang di dia pe hami maringanan akka sihol dohot na pinangido ni rohanami Tuhan ragam do tutu jala toktong dohu pangidu hami di akatangiang nami nang ditangiang pangodanonope Tuhan dia ka parkarejuan akan na mangalului parkarejuan na dia kana marsikola lehonomu bisuk hapistaran semangat laho marsiajar asa ditikina sidung Tuhan akan na marsikolai lulus jala tamat di bagasan las ni roha di patongokoma ka parkarejuan na duminggan hobar tu bidang na dalan na Tuhan laho madai dengan dibasam laho majalahi ngulu-ngulu nang perdaraman di perdalanan ni ulu nasida akarokap dia nakon nong tikina Tuhan nong naing marumah tangga ale rasida sadarion dang jupang dope rokapna huboto hami lunga dilihoko di hami kebebasan lau memilih alai molo sohona menodo tua kaya nakon nami i rokap ni daging dok tordina dang sauti Tuhan di baheni pasau mai lehom marokap ni kaya nakon nami nakon ni huriam nasa tarpai maima na torasna di haroro ni parumain nang hela na burju sahabor siaon na peduli di holong tutikina Tuhan marlas ni roha makana toras ala nunga dilihoko rokap di patongo kolokap dia kaya nakon na sidaim di haso seorang ni pahupupe saya makirim dope akka natoras manang akka na tua-tua di haso seorang ni danak di keluarga ni anak kon nasida nang nasida pe huwa kami to dupamu ali Tuhan hodo harorowan di jolma pasu-pasu akka bortian ni ina di parsarepionna asa jupang las ni roha marhiti marperbui bortian nasida Tuhan seorang akadadanak anak manang buru nama benlas rohani keluarga nang akan aturas nape pasu-pasu ma perdalanan ni huriam HKBP di sadok portibion tarlumubi ma HKBP cibuburon Tuhan dia karagam pakubasion naneng hupatu pahami juluani Tuhan aka parhubasmu padita nang parhalado do suditi haka seksi nang dewan asa ringgas saluna huriam laho patupahon pakubasion namar pardumuan di partodion nami asa lamar bungara ko Tuhan lam tubu jala las rohani hami saluhuna patupahon songon na pinangido ni rohami satokinari neng tangi honon nami mahatam na pinatol hasin na posom uluan ni huria nami amang padita naibaho pasada roha do pikiran nami Tuhan majalo hatam pasu-pasu na posomon parsahalai nasida rajai roha pikiran ng pamangan nasila lau makatahon hatami ay hatamido
naneng tangihonon nami, naneng pasahaton nasida tuhami, atong rajaima saluhna roha ng pikiran nami. Ali Tuhan, sahat diho mangulu nami, asiruham, sahat tuna mangujungan non pertanyaanganon, ho manarap dohot hami, sahat tuna mulak kami tu bagas nami bi, sahat tuna mudum hami di podoman nami bi, sahat tu marsugut muse, ho matoktong narap dohot hami. Sisa dosa nami Tuhan asiruham. Mangasahon Kristus Yesus jaloma tanyang nami. Amin. Tapuji Tuhata marhi tekor sian ama pertukuan. Mari data saya buka di nomor 820 ayat 1 dohot ayat 2. Asini roh hamadihamu dohok dame siad debata mata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Urian itu hatta di partangangata di Bodarion. Tangyonot tama berita nauli. Natar surat di Lukas 20 sada ayat 7 rodi ayat 10 sia. Lukas 20 sada ayat 7 rodi ayat 10 sia. Hujahahami songono mahatana. Jadi disukunda sida maibana nin nama addi gamma masai guru jaladia matadana pabualau songgok mai alainin naibana ma jaga mahamu sotung lilu hamu ay laddo narusugot manuluk goarhu akan nama dok audo nung dapo tikinay unang maihutok kamu nasida alay molo dibegihamu barita niya kahamusuan dohot haguturon unang mahamu tarsonggot adak tarbahas sosonggo bijumolo alay dangdope mandigor dapo ajal nay laos didok matunasida na hehedu sugok bangso maralahu bangso harajaon maralohon harajaon masa malalu akanabulun akasahik bahala merluat-luat nang haleon taridam akka panonggoti rodi tad dan nabalga siya langit alay taga somasa rupiakay takkupon jalalelen nasida dohamu pasahaton na dohamu tuak kaparguruan dohok hurungan gabi tugyonon nahamu tujulun niranja dohot panguhum homokop guarhu lausima gabi dalam muna maka tidak konau Omma para tetehok kamu nasopola sari honom muna hian sitari sonom muna disi ayaw mangalih tuhamu suara dohot habisuhon nasobolas alon nang aluson nyak kamu sumuna alay nang natoras muna haha anggi sisol hot rodi ale muna do pasahatok kamu jala pamaton nadiba siak kamu Hosoman ni saluh jolma dohamu ala guarhu.
Jalan suatu pamago sa daubuk sian ulumuna. Marhite-hite benget ni rohado malua hosamuna di sima sahana. Horas madihita saluhuna. Jadi molo tapai hutihu nak kaning turpuk tai adong disi sada situasi yang bertanya-tanya. Sadi hari kapan dan bagaimana. Sadi hari mamasai jalabuhama parmasana. Mulubudo honon memang songuni merasa penasaran di hitajol maun. Selalu bertanya-tanya. Sedana do sahak tuna tua-tua ada hati untuk selalu bertanya-tanya. Saya suku-sukun. Itu asa istilahnya naposon harutahe. Kepo inna kan? Ada rasa kepo yang begitu tinggi. Sadi hari mai. Kapan? Bagaimana itu? Tapi gali pabotu kita rasa penasaran ni akka ama luar biasa do. Kalau nomor telepon nak kene terus suku-suku damai. Ai sinakin nomor telepon itorin nama tay do dah. Alay tibur pe penasaran nya kaina. Ola makuling tepel ngetrojono inatay siani se manuaingon. Apalagi song namekkel anggope terus sigeo pak mabuhi. Dari mana ngasong nepagugu suarana asibigi perberiban. Bagian dari rasa pengen tahu, apalagi tidak danak. Iberengan apa itu? Iberengan apa? Sudah isukuni. Ternyata sudah dari sononya. Nggak si enak karwa songoni. Ngese zaman najulo. Termasuk mamolo tabereng turpuk tahun. Rasa penasaran. Tak saya ada musia suku-suku na pitor dua. Juga di saya ada taburu pe. Oh pitor dua. Sadi hari may masa guru. Bohama parmasana. Alai molo tabering setrupuk tahun dang poletor direspon Yesus. Sadi hari marsugut. Bohama songonom dang nina Yesus mangalun sinasida. Alai alus ni Yesus sangat sederhana jalan mendasar di turpuk tahun. Jaga mahamu ayat walu. Jaga mahamu. Jaga mahamu. Jadi ini sebenarnya bukan persoalan waktu, bukan persoalan bagaimana terjadinya. Alai jaga mahamu. Manang dia pena masa marsugot bagaimanapun situasinya anggo memang jaga nak pola dong be persoalan di sini. Naso jaga do. Molo bahasa Indonesia jaga waspadalah ninna rupani. Karena memang sipata molo sujaga hita itu mabe persoalan. Naso jaga do hita. Akka ama dang jaga, akka ina dang jaga, akka yanakku dang jaga, ujung na Roma tu ibana akka masalah. Tabay majo sada contoh rupani dia ka ari-ari nasalpu, adong do sada ama di lampu merah, itakko hapina. Harwa dong mamangido-ido, sedekah. Tapi Ramaton asik do martelepon. Niat tidak ada. Nah mangidu do. Mangidu-idu do. Tapi ketika lampu merah berhenti ada dilihat telepon. Ini peluang nih. Itu rirapok kemak. Mau keluar dari mobil nggak lampu hijau. Ini salah satu contoh molo sojaga. Akain apa songoni do. Dang jaga. Si pata rupani marmotor. Dang iboto manang nadi dia sembarangan tasna. Sehingga dijambret terjatuh tak kola luka Roma mobil musim sebelakang blus turunna idulus mah. Minggu yang lalu kalau tidak salah anak remaja
baru pulang dari ibadahnya subuh-subuh. Nah lewat do, salah nah. Pegang HP lagi. Bebu HP ini tusuk songonima. Dakola songonimu se, adong do napo so duli lau kariju. Saha imana kariju ne jam 4 dan buka rupe jam 4 pagi. Ipai mai mama main handphone imana ijolo ni gerbangi. Adong na lewat ini seorang diri nih main HP lagi. Ijonogi habis. Udah ada persoalan molo so jaga. Apalagi taringot tu kehidupan molo so jaga do hita itu nagabe masalah. Molo lagu pop umum menjaga hati, jagalah hati. Tadi mana pola dia. Alai bohado hita menjaga hati. Anggo nak kaning bohado hita menjaga barang kita. Bohado kita menjaga hati kita, mengontrol hati kita. Kenapa maaf? Kenapa terjadi pelecehan di angkot, di kereta? Alana sujaga do akaparupuan. Maaf salinari ngapet dek rok bola muse. Igoi keberatan mangalu-alu. Ima sudah asa jaga. Ketika kita tidak menjaga hati kita, tidak mengontrol, tidak mengendalikan, itu bermasalah. Alani di Tuhan Yesus, sadi hari mau, ini kapan ini peristiwanya? Bagaimana terjadinya? Ada persoalan nih. Mau kapan? Mau bagaimana peristiwanya? Jaga mahamu. Jadi menjaga hati ido nadi pengot marhite trupuk tahun asa jamot nyak kita unang gaberong tu waka sisol-solan unang gaberong tubu akka persoalan unang gaberong tubu akka parmaraan. Na padua hon na di pengot marhite trupuk tahun disungguli do hita asa memang tapataridahon. Ketelitian dan holan hamanaton, tapi ketelitian ala adong nalahoro laddo naro sogot manulu guarhu akan nama dok audo nungga dapok tikina. Ada masanya akan datang orang-orang, akan datang pekabar Injil yang mengatakan audo nasinurun itu hani. Didok unang ma ihutok kamu nasida. Jadi di samping najaga nak kaning, memang ketelitian kita untuk memperhatikan macai riko doi di tonga-tonga ni perngulut tau. Dakola 10, dakola 20 biak kahalak parjamita. Nama dokon naro nama Tuhani. Sudah banyak sekali. Adong doon nama bain Bahtranuh. Lapatan na songon sinuh na sida holak kalaki selamat. Adong do nama baik guarna gerbang surga. Macam mai. Gudang dua ka usaha di tonga-tonga ni perdalanan di ngulut tahun lah mempengaruhi kita supaya kita mengukut mereka. Alai unang ihutok kamui ninna tuhatai. Na gudangan halak nuai na mempengaruhi kita. Molo tadok bolo akka ibu-ibu manang bapak-bapak punya barang kawe songoni dong nang di parngulut tong gudang dok kana kawe on. Polisi dong dona kawe. Roy mana tu jabuni hala pakai baju na boji polisi diurusonnya HP palsu tang polisi. Rodo hala tu jabut tamandok diri na padita doa. Pakai baju na bagak songonon. HP pangauto-toi do. Enggak mungkin dia nipu. Pendetanya benar itu. Disampaikan kok firman Tuhan. Inna. HP pangauto-toi.
Di tengah-tengah ni situasi do hunang kita diperhadapkan. Ngamasai di tengah-tengah ni pangulut tahun sah tu somnari dan mungkin juga yang akan datang itu akan terjadi. Alani disungguli dakula jaga memang betul-betul manat mahita asa unang murah-murah tarsonggot. Anggwaka peristiwa akan terjadi songon nadi dok dison sahih nomor luat-luat. Ibu tahu do sahih nomor luat-luat tahe. Sahih nomor luat-luat musim-musiman. Mula sonari ahma musim tahe. Ba Covid. Atau lu tahun. Masa do nasongoni alai unang matar songgot tamu. Unang murah-murah mutar songgot. Jadi memang molo hita Batak pi adong do songoni. Adong do istilah ni hita Batak martolor masih borok dijulu ni tabian dau ma songgot-songgot alai jonok ma persaulian. Masa gabi mebirhamu setengah hati mangalusi martolor masih borok dijulu ni tabian. Saya dau ma songgot-songgot jonok ma persaulian. Baido memang Tuhan TP unang tersongkot tamu ketika terjadi gempa, ketika terjadi banjir, ketika terjadi sahih nomor luat-luat buhana mahita unang tersongkot tamu ikomasa doi ido saidok jaga mahamu. Perhatikanlah dengan teliti, itu akan sampai ke rumah. Di Riau kami pengakuan ni ruasi jok di padang guruhon aka buku-buku tujulu ni jabu nasidai. Itu semuanya buku-buku tentang ajaran hari kiamat mai omma macami. Sudah datang ke rumah mengajari. Ido sa dakkola jaga tapi memang betul-betul telitilah untuk melihat itu semuanya. Asa unang liluhamu. Bahkan nau jorbut masa do gabi amaido manusai nattai. Masa do inattai manusai amattai. Masa do natorasna manusai anakonna. Masa do anakonna manusai natorasna. Itu barusan kita baca di dalam epistel kita. Di ayat terakhiri asaibana paulak rohani amama tuak kanakna. Jala rohan yang kadak danak tua manasida. Berarti ada persoalan, ada kasus yang tidak bisa diselesaikan. Alai ibana paula korroha. Tuhan tema paula korroha. Hampir nama setiap hari kalau kita mendengar berita doakan di TV itu ngadalape yaitu amataido inatai. Ibere ngarak kondang gadoli-doli. Itu semuanya terjadi di hadapan kita. Masa makana songoni. Jala ayat terakhir. Bengek mahita. Dan adong nasodi dari bata. Haruo napok poton. Dang popok bihaping bisa be. Haruo bukon. Ba melihat mari Tuhan. Ternyata di boto Tuhan itu tunglas merdeka perupani sianon. Ini bukan perkataan orang. Ini adalah firman Tuhan. Haruobu nadisima jujung misadai boto. Anggara kubotoi. Saya pemiliknya tapi saya tidak tahu kapan jatuhnya. Tapi Tuhan tahu. Alanido sudi mana masa ilok mamasa. Bengek maruhamuna. Tuhan tahu dan bukan hanya tahu. Tapi Tuhan akan menolong kita. Laus ido nadido ni inamarana tanak kaning. Marhite korna sidai tanganna marhua tahe songundara guru hamun tanganna di paherbang la marhua majagai tadalani ma perdalanan ningudto dengan keyakinan Tuhan paherbako tanganna madongani mamasu-masu jala jaga mahita benget mahita dau maka songgot-songgot martangiang mahita. Mau lihat tema Tuhan. Disungguli hodo kami marhiti hatam.
asa jaga kami. Asonang murah-murah songgot. Jalo mula masa pesa luhuk nak kahagawaron haguturon nak kasahit. Asa totong benget tami. Ay haruubuk sada madikdik dibutuho. Ima pandadaon natakas. Ima roha namar panarihon natarida. Holong ni roham dihamisa luhukna. Alani tuho matutuho pasahat tami pardalan ni ngulu namion. Asa benget tami Tuhan mangadupi. Unang gabedo ngakkaungut-ungut. Unang gabedo ngakkamara. Pabulus jala patulus rohanami. Asa marsigat tuktuho. Diha holongiho. Dihokopodo hami. Mauliate matuhad di holong ni roham. Amin. Mari demahita huhut pasahaton piliata. tangyang aliamanami. Aliamanami dari banwagijang sai perabadi makuar. Sesang dosa nami, sang penisah nami, di dosa di nama. Palua kami siantang aku, ay hona puna harajaon, Lord hagugu. Amen. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran itu di parbadia, imam mangaramuti hamu saluhutna.
Amin.